Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Travel Story. Nah, pada kali ini kita kembali hunting lagi nih di loket NPM Padang yang berlokasi di daerah Lolong, tepatnya di samping Hotel Pangeran Beach. Jadi ini yang bisa teman-teman lihat, lagi ada proses loading barang penumpang oleh kru-kru yang bertugas, dan juga dari pihak loket NPM lagi melakukan pengecekan nih kepada barang bawaan penumpang dan juga untuk melayani penumpang-penumpang yang bertanya perihal tiket-tiketnya. Nah, itu tadi V41 Akakazana, ini ada V75 Aka Alang Babega, ini sultan kelasnya NPM. Ini ada Lufthansa 30 New Intense. Ini proses loading ini kalau nggak salah dia ke Medan. Jadi proses loading barang. Nah, ini ada Sultan 42 nih, baru masuk loket Padang tadi, dia start dari Paliaman. Tuh ada V41 Kazana, V42 Catalenta tuh. Jam sekarang 9.16. Penumpang yang menuju Jabodetabek plus penumpang menuju Medan udah pada berdatangan, karena berdasarkan jam keberangkatan sebentar lagi busnya akan mulai jalan. V41 berangkat dari loket Padang jam 9.42. Semoga sampai selamat tujuan. Mak Tony dan kru yang bertugas. Alang Babega Gerkan 175 Star Padang jam 9.44. Unit Sultan kelas dari NPM. Dan disusul Firgansa 30 New Intense menuju Medan.
berbodi Avante 7 dari Pentrum. Ini stok karet. Talenta OTW Jabodetabek jam 9.54 berkat 42. Masuk loket Padang V69 Casanova jam 10:07. Tar Pariaman tadi nih. Murai V40 berangkat jam 10.24. Hati-hati di jalan dan semoga selamat sampai tujuan. Untuk semua kru yang bertugas beserta para penumpang.